Yawqha nar-eu yeubaw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Buryaer laer kur ma. Ngar yawrdawq khawqnymr jawr nae saqbof dzoeq-aq tiq ghaq pyeuf ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar ma. Jeq garkawv nae kamq lar ngaq aernar, yawqha nuima ghaqler garkawv nae kamq lar ma. Dzeurlaf ngae ngaq-euq her baenae tarsaq kaeq jeq jav mae. Teumirnae kur ngaq-anr baenae tser nae bi kaeq laer aer mae. Nar kaeq-anr maqkeuv lar mirnae kur ngaq-anr bae bi janr jawq mae. Nar ngaq-anr ghaq baq baq jeq jav lar mir-a. Aqjeq mirnae nar, ngaq nae janrmawf-eu jeq pyeuf khawf ngar maqjanr nya mirnae, teumirnae ngar guiqlanq khawf maqsar ni maqjanr jawr ni jawr ma. Nar tov lof jawr ngae tiqjawr kur ngaq-anr baenae aer mae. Ghawqmyanr maqghae nar ya kaeq mae laer janr jawr laer. Nar ngar tov lof yagaq ngae tiqjawr ghaq baq baq lar jeq khawf jav. Khoernav taef maqngeur, ngaq nuima nyaef suf lar mirnae, ngaq gar dzer jawr tsawrhaq deuq baenae ngar yawqha nuima maqghaqler nga laer bi hawmawr ma. Nar ngar heulof pyeufluf ngae tiqjawr, pi saqtaf tiq ghaq ngaq-anr baenae ghaq bifnaeq mae. Aqjox bifnaeq nga aernar, Miqyaer guiqlanq shar-awq laer. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq shar ma. Nar ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq mawf mya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer ngaq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf mirnae, khoernav taef maqngeur, ngar kaeq ngae tiqjawr ngaq nae noeqtmq taq navmaqtser bi ya naeqlaf mirnae, ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv yaf 7. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf maqngeur-a. Aerkhawf, baoq-anr gaq-awr hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq lef-euq mae. Ngar nawmaf-anr ghaq bifmawf-eu jeq nar, nawmaf aqjeq maqjanr nya maqkhav, Miqyaer guiqlanq shar-awq. Miqyaer nawmaf-anr cawba naeq mae.